Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра имемориалтә комплекс аҟны шьыжьнаҵы ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵара иалагахьан. Аиааира аныҳәа аҽны арахь иааиуеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Урҭ зегь жәлар рԥыза дыргәаладыршәоит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира агара 24 шықәса ахыҵра азгәаҭара ахацыркын, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыра имемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Аиааира зыхьӡ ацу ҳаԥсуа жәлар раԥхьагылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба анышә дахьамадоу ашәҭқәа шьҭеиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иԥшьоу Аиааира амш ныҳәа аҽны арахь ишааиц иааиуан хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, аибашьра аветеранцәа, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз, урҭ рҭынхацәа, аҳәаанырцәтәи аделегациақәа, ауаажәларра. Аиааира амш ныҳәа 24 шықәса ахыҵра аҽны аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ари амш ирызцәырнаго ахәыцрақәа даҽакы иалаҩашьаӡом. Иахьатәи амш, ари ныҳәоуп, аиааира мшуп. Ҳара иахьа ҳҩызцәа иҳацәҭахазгьы ҳгәалашәоит, иахьа иаанхазгьы ҳаиқәшәоит. Ари амш са саԥылт Гал ацҳа аҟны. Абни БМП еиқәырцәа ҳандәықәыз убри амш убри ауп. Зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ҽазныкгьы. Есымша абас аиааирақәа ҳго, иахьа аибашьра нҵәеит, аха ҳаԥхьа иҟаҳҵаша даараӡа ирацәоуп. Убрагьы ҳаицгыланы, ҳаицныҟәаны, абзиарахь икылаҳго аиааира ҳго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳәара аҭахума, аиааира ҳара ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы даараӡа акрызҵазкуа даҟьоуп. Аиааира ҳзыргаз Анцәа имчала аиааира ҳгеит, амчқәа ҳара ҳаҵкыс еиҳаны иаҳҿагылаз аӷа иҿы. Иҳавагылеит ҳашьцәа, иҳавагылеит згәы былуаз ауаа, аиаша иазықәԥоз, аиаша згәаҿы ишуаз ауаа ҳавагылеит. Урҭ рҿаԥхьа есымша ҳхырхәоит. Еиҳарак иҭахаз ргәалашәара есымша иҳацзароуп. Аиааира амш дадыҳәалан, дадыҳәалоуп, дадыҳәалан даанхоит Владислав Григори-иԥа. Уи аиааира дасимволуп. Аиааира шәыдысныҳәалоит, ажәлар шәхаҵкы. Аиааираз ицәыргазааит есымша ашәа. Егьа аамҭа царгьы, цәыббра 30 аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу мшны иаанхоит. Аиааира ҳзаазгаз рыхьӡ кашәара ақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.